Хуссар Ирыстоны стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст кӕй дуар нӕ бахоста. Джиоты Валентин ӕрбацыд нӕ телеуынынадмӕ ӕмӕ йемӕ ӕрбахаста ӕртӕ нывы: йӕ фыд, йӕ фыдыфсымӕр ӕмӕ йӕ мадыфсымӕр. Уыдон ӕртӕйӕ дӕр тох кодтой знаджы ныхмӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фронтты. Валентина куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ фыд Джиоты Никъала куы фехъуыста хӕст кӕй райдыдта, уӕд ныууагъта йӕ бинонтӕ, йе мкъай ӕнхъӕлмӕ каст сывӕллонмӕ ӕмӕ афтӕмӕй афӕндараст хӕсты быдырмӕ. Йӕ фыдыфсымӕр Максим дӕр афӕндараст фронтмӕ йе фсымӕры фӕстӕ. Хъыгагӕн, Джиоты Никъала йӕ райгуырӕн уӕзӕгыл нал сӕмбӕлд, цӕмӕй зыдта, ӕрыгон лӕппу йӕ бинонты кӕй нал фендзӕн, цы хъӕбулы райгуырдмӕ бӕллыд, ууыл кӕй никуы бацин кӕндзӕн. Джиоты Никъала йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ майдантӕй. Мӕ фыд уыди вӕччӕн командир роты нисту. Мӕ уый фӕстӕ йын ӕрцыди ордентӕ, дыууӕ орденмӕ, дыууӕ та медалы посмертно. Мӕ мӕ мад иткодта, хала йӕхӕдӕг дам нал и мӕ мад, мадон дӕр сӕмӕн хъӕуынц, мӕ йын чидӕр тофта, это дам цӕры вӕрстӕ, дам мӕ сӕ нывӕрдта. Джиоты Валентина кӕд йӕ фыды нӕ зыдта, уӕддӕр сӕрыстырӕй арӕх фӕкӕны йӕ кой, уымӕн ӕмӕ абон мах сӕрибар зӕххыл цӕрӕм Джиоты Николайы хуызӕтты фӕрцы. Йӕ фыдыфсымӕр Джиоты Максим бахӕццӕ Берлинмӕ ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхт 1946 азы. Валентина куыд дзуры, афтӕмӕй Максим хӕсты тыххӕй йӕ дзыхӕй иу ныхас дӕр никуы сыппӕрста. Ӕвӕццӕгӕн ын зын уыди хӕсты цаутӕ мысын. Ӕрцыди мын хӕстӕй хай, фӕлӕ сразу амарди уже, йӕ къӕхтӕ дӕр рыстысты. Мӕ юнисты куы загътон, уӕд афтӕ ма дам мӕ фӕрс, лӕгъстӕ дам дын кӕнын. Фӕлӕ йын никуы рцыди, уӕд ӕз фырцинӕй мардтӕн, нӕ хӕдзары лӕджы хъӕстӕ никуы федтон ӕз, ничи уыди ӕппындӕр. Уыдон бацыдысты мӕ мын сӕ лӕг хъуамӕ уыдаид. Мӕ цин кодтон, мӕ фыд, мӕ фыдыфсымӕр дӕ мӕнӕй кӕрдзын дӕр никӕмӕ хордта, хъуамӕ мемӕ акодтаид. Афтӕ мӕ йед кодта. Ӕдде мӕ фыды хуызӕн уыдтӕн мӕ мӕ уый тыххӕй. Джиоты Валентинӕ ма сӕрыстыр у йӕ мадыфсымӕр Козаты Георгийӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст Георгийы ӕрӕййӕфта Советон ӕфсады рӕнхъыты. Георгий знаджы ныхмӕ тох кодта горӕт Смоленскы. Тохы быдыры Георгийӕн фӕцӕф йӕ рахиз цонг. Цасдӕр рӕстӕг хос кодта Кисловодскы госпиталы. Госпиталӕй цы хӕстонтӕ рацыд, уыдонӕй арӕзт ӕрцыд хицӕн къорд. Йӕ командир уыд Козайы-фырт. Ростовы сӕрыл тохты ацы къорд равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Георгийы хӕстонтӕй бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Уыцы нымӕцы Георгий йӕхӕдӕг дӕр. 1945 азы Берлинмӕ бырсгӕйӕ Георгийыл схӕцыд нӕмыг ӕмӕ басыгъд йӕ цӕсгом. Тынг сыгъд кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ йӕ раластой Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы госпиталы хос кодта 1945 азы октябрьмӕ ӕмӕ куы сдзӕбӕх, уӕд ӕрыздӕхтис йӕ райгуырӕн хъӕу Бехъмармӕ. Мӕ куы рцыди хӕстӕй, уӕд иууылдӕр уыди йӕ цӕсгом сатӕг-сау, бынӕрджын исы зынди, сӕстытӕ йеддӕмӕ. Афтӕ сау сыгъд уыди. Даже мӕ тынг рӕсугъд уыди мӕ фыды, мӕ мады фсымӕр тынг. Ӕмӕ-иу ӕй кодтон, афтӕмӕй уӕд-иу фӕтарстӕн, знаешь-иу куыд у, ницы ӕмбӕрстон, мӕхӕдӕг гыццыл уыдтӕн мӕ сирд кодтон. Фыдыбӕстӕйон хӕстыл ныууагъта стыр фӕд, зӕгъы Джиоты Валентинӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ адӕмӕй рох никуы уыдзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты йӕ туг чи калдта, знаджы ныхмӕ тохты, уыдоны нӕмттӕ. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон.